أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Абу СагӀид, СагӀд ибн Малик ибн Синан ал-Худри абун, радияллагьу гӀангьу, асхӀабас бицунеб буго, цо нухалъ аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا ضرر ولا ضرار». Ай, аварагас къокъаб калам гьабунила. Аварагасул хаслиялдаса букӀана жавамигӀу калимла абула. Къокъал рагӀаби, амма магӀна жаниб гӀемераб гъваридаб бугел гьединал гӀемерал хӀадисал руго. Гьебги аварагасул хаслиялдасан букӀанила. Гьеб хӀадисалда жаниб хирияс абулебго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб диналда жаниб зарал абураб жо гьечӀила. Зарал цогиясе гьабиги гьечӀила. Жибго зарал чиясе кколеб, гьебги диналда жаниб гьечӀо. Мисалалъе, нилъеца гӀибадат-тӀагӀат босани, как баялда жаниб босила инсанасе заралила абураб жо гьечӀо. Как базе балеб мехалъ чи ккола вахъунги чӀезе, хӀал кӀолеб бугони. ХӀал кӀолареб хӀал гъосу бугони, досие заралги ккун, диналъ досде абуларо мун кӀвечӀониги вахъун чӀа. КӀвечӀо вахъун чӀезе, кӀусайилав, кӀусизеги кӀолечӀо сахлъиялъ, гъобаги зарал гьечӀо чиясе, вегумай, ишараялъ как баялде щвезегӀан гьагъадинан бачуна, зарал гьечӀо диналда жаниб. КӀал кквеялъ нилъеца босани, кӀал кквезе Рамазан цӀалъ тӀадаб буго щивав балугълъиялде вахарав бусурманчиясда. Доб кӀал кквеялдалъун дур черхалъе зарал кколеб бугонани, цо Аллагьас кьураб хӀалбихьиялъе унти букӀун ва гьединго гьелда релълъарал цоги жо рукӀун, сафаралда вукӀун, гьеб мехалъ шаригӀаталъ дуда тӀадаблъун гьабуларо кӀал кквезе. Щай, гьаб шаригӀаталда жанибго заралила абураб жо гьечӀо. Доб мугӀамалатазул нилъеца босани, цоцалъ гьабулеб бича-хиси букӀа доб, цинги гьабулеб васиятал рукӀа дол, ирсалъда хурхун букӀа, сунда жаниб букӀаниги, диналда жаниб заралила абураб жо чиясе гьечӀо. Зарал ккезе рес буго чиясе жиндирго лъавукълъиялъ, жиндаго доб лъачӀолъиялъ, жиндирго гӀакълуялда рекъон дин бачиналъ. Жибго диналда жаниб инсанасе зарал кколеб жо гьечӀо, щиб букӀаниги. Цинги, хӀатта диналъ нилъеде нужеца гьабугейила гьукъараб жо, гьелда жанибги инсанасе хайир гуреб жо гьечӀо, киниса борцаниги. Цинги нилъедасан зарал ккей гьебги гьечӀо диналда жаниб, гьебги гьукъун буго диналъ. БукӀа доб дуца дов чиясе гьабулеб зарал дурго къуваталдалъун, квералдалъун гьабулеб букӀа доб, ялъуни рагӀи абун гьабулеб букӀа, досул къард-къимат хвезаби гӀадаб, цинги дов гӀадамалъ къватӀив чӀвазави гӀадаб, гъосде къабихӀал рагӀаби аби гӀадаб рукӀа доб, ялъуни хӀатта чиясдасан квешалдалъун ургъунгицин чиясе зарал кколеб жо шаригӀаталъ биччаларо. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалда жаниб буго, Аллагьас хӀарам гьабун буго бусурманчиясе бусурманчиясул биги, боцӀи-малги, гьесул къартӀги, гьесдасан ургъизеги ихтияр кьолечӀо шаригӀаталъ лъикӀалдалъун гурони. Бокьараб инсанасул къартӀ холеб жо шаригӀаталъ хӀарам гьабун буго. Нилъеда спорталда жаниб букӀаниги, гьадинго букӀа, гьурмада кьабизе хӀарамаб буго чиясул. ХӀарамаб доб гьабиялъ гӀилла щибги, гьумер буго инсанасул бищун хирияб тӀадегӀанасеб бакӀал, гьумер. Доб гьурмада кьабизе ихтияр кьоларо чияс, къартӀ холеб букӀун чиясул. Цинги гьединго бокьараб бакӀалъ дов къватӀив чӀвазавулев жо абизеги, гьединги шаригӀаталъ ихтияр кьоларо. Гъоб зарал букӀа дов чияс гьабулеб ятимасул, нахъе хутӀарав бесдаласул, гъосул боцӀи-малалъул милат гьаби гӀадаб букӀа доб, ялъуни цо пуланав чиясе налъи кьезе буго. Дуца дуда хӀал кӀолаги букӀаго, дагьабниги хӀаракат чи бахъиялдалъун ялъуни кӀолеб бугони, доб нахъе цӀацӀазаби, дов чиясе зараллъида дов кколеб. Гьебги шаригӀаталъ биччаларо. Цинги дуца хӀалтӀизе вачарав чи, ужраги кьун, мухьги кьун хӀалтӀизе вачарав чи, досие мухь кьунгутӀи, доб кье нахъе бахъизе, добги шаригӀаталъ биччаларо. Дов чиясе зараллъида доб. Нилъеда батула дов чиясул бараб гӀетӀ бакъваледе кьела, гьедагӀанги хех кьела абураб жо буго доб. Нилъер цинги цо кӀудиябго кӀвар гьалъуб букӀунаро. ХӀалтӀизавула цо чанго къояца вукӀа доб, моцӀаца вукӀа доб объект лъугӀинан хӀалтӀизеги гьавун, я ун, я гуроил абичӀогун тола. Нилъ рихьилинги абун тола. Цо ккезабилаги абун тола. Гъоб жиндирго хӀакъ тӀалаб гьабун, жиндирго мухь тӀалаб гьабун дов чи цо-цо я кӀиабизе нилъедехун кӀалъанаха, гьеб мехалъ нилъер дов рихинеги рихуна. Дов жо шаригӀаталъго биччаларо нилъее. Дов жо лъазе ккола. Нилъер ялъуни нилъер хӀалтӀухъаби руго. Нилъее хӀалтӀуларгел. Бича-хисиялда вугев чи вукӀа, цинги цогиги даран-базаралда вугев чи вукӀа, цинги гьаб доб балеб бакӀалъ хӀалтӀулар рукӀа, дур хӀалтӀухъаби, дозул хӀакъ дуда тӀад букӀуна. Дозул хӀакъ дуца цӀуничӀони, доза зулму гьабурав чилъун ваккула мун. Гьеб жо шаригӀаталъ биччаларо. Дозехун дир хӀалтӀухъан вугилаги абун, дида цеве хӀалтӀулаги, шаригӀаталъ дуе ихтияр кьоларо досухъ тӀасавихъе балайзе. Дов чи цо гӀаданлъун вихьичӀогун тезеги дуе ихтияр кьоларо. Дов ихтияр кьоларила абураб жого Аллагьас доб хӀакъ босичӀогун толаро дудаса. Цинги досехун букӀине кколеб, цинги тӀад вугев чиясдаги хӀалтӀухъанасдаги гьоркьоб букӀине кколеб, цӀунизе кколегӀансеб къадар цӀуни батӀаяб жо буго, амма дов хӀалтӀухъан, цинги цо дагьав гӀодовегӀан вихьи, доб жо дуе ихтияр кьоларо, дур тӀокӀлъи щиб бугеб досдаса? Дуниялалъул боцӀи-малалъул рахъалъан буго, Аллагьасда цебе гуро, Аллагьасда аскӀор гӀагарал чагӀи руго, Аллагьасухъа хӀинкъарал, Аллагьасухъа хӀинкъиялъул асар рекӀелъ бугеб къадаралъ букӀуна. Гьебги жакъа къоялъ нилъер гӀемер дандчӀвалеб жо буго, диналъул вацал. ХӀалтӀизеги гьавун цо чиясе я мухь кьун батуларо, доре кӀанцӀула, гъоре кӀанцӀизарула. Гьединго букӀа чӀужугӀадамалъе, нилъерго чӀужуялъе нилъеца гьабулеб зарал. Сундалъун? Дуца кьезе кколеб нафакъа букӀа доб, кваназе кьезе кколеб, ретӀизе кьезе кколеб, дуца доб жо цӀунунгутӀи. Дуца тӀаде лъида йосунги дой ячинеги ячун. Долъие нафакъа кьечӀун дуе рес гьечӀо. Гьоркьохъеб къадаралъ долъие нафакъа кьезе ккола дур буголъиялда рекъараб. Дур лъималги, дозиеги дуца кьезе ккола нафакъа. КьечӀонаха доза зулму гьабурав чи ваккула мун. Жакъа нилъер рос-лъади ратӀалъарабго, гъоб цоцазда кин бецӀила лъачӀогун лъималазалъун рецӀарулан цоцазда. Доб жоги зулму буго. Цинги нужеца хӀисаб гьабе, дир лъимал руго. Дир лъималазе дица кьезе кколеб нафакъа кьечӀолъиялъ хӀукуматалъ алиментавилагиян бахъулавго. Гьелъ абула нилъеде, я дур къвакӀараб иман букӀине ккола, я къвакӀараб гӀадлу букӀине ккола чияс. Доб иманияб рахъечӀеб мехалъ Аллагьас доб гӀадлуялдалъун бахъула досухъа. Алиментазе кьун добасан дир лъималазе нафакъа кьезе дида тӀадаб буго, доб алиментаде добеги гъобеги биччазе, доб жо дие буго гьаманги цо сурараб, цо рекъечӀеб жо буго доб. Дир лъида лъималги. Рос-лъади цоцалъ гӀамал рекъон батиларо, бокьараб жо ккезе ратӀалъун батила. Дол лъимер, илъа кибе дуца бице, щиб бицанги дудаса доб унаро, дур лъимер буго, дуда хорхен буго доб, добе-гъобе унаро. Балугълъиялде бахинегӀан долъул нафакъа кьезе ккола. Нилъер цинги нафакъа кьечӀолъиялъ Аллагьас бусурбаб гурел чагӀи тӀадеги тӀам цӀахӀан бахъула нилъее хадуб. Аллагьас берцинанго абураб хӀакъ цӀунейила доб цӀуничӀеб мехалъ. Цинги гьединго шаригӀаталъ ихтияр кьоларо зарал гьабизе чиясе цоги сундалъун бугониги, мадугьаласе букӀа доб, мун жанив росулъувги росдал гӀадамазе букӀа доб, сундалъун бугониги гъозе зарал кколеб жо. Гьанже доб зарал кколеб жоялъулги букӀуна чанго батӀаяб къадар. Дуца пуланаб жо гьабиялдалъун дов чиясе зарал ккечӀогун рес гьечӀеб жо букӀине рес буго. Кинаб жо? Росулъа гӀадат билълъанхъараб. Мисалалъе, дица рокъоб рукъ буго бала. Рукъ балеб мехалъ доб стройка унегӀанасе заманалъ мадугьаласе зарал кколаги, ам рес гьечӀо доба болгарка хӀалтӀизабичӀогунги, рес гьечӀо доба мотор хӀалтӀизабичӀогунги, рес гьечӀо доба гьаракь букӀинчӀогунги букӀине. Доб жо буго гӀадатияб, метер дуца рукъ базе кканиги дурги букӀунеб. Росулъ билълъанхъараб, цо чиясе доб гьечӀогун хӀалтӀизе кӀолареб. Доб жо мадугьалзаби рукӀа, росдал чагӀи рукӀа, доб рукъ балегӀан заманалъ жалалаца гьарун гьелъул нижее зарал бугила абун Аллагьасда цебе доза зулму гьабуралъун ваккуларо. Рукъ бачӀого вочӀоларелъул дов, доб болгаркабиги, доб моторалги безучиналъул жо гурелъул дов. Цинги цоги букӀуна, мисалалъе, зарал ккезе рес букӀуна, рукъ балеб мехалъ дица нухаби, дирго кӀалтӀе гуреб нухаби чӀехьолабго песок, гъо песок букӀуна, гьелъа сахаб сон халасаб кӀунуба. Рукъ базе байбихьулеб мехалъ цо тӀагӀел бакӀарулаб кӀуна чияс, гьаниб песок букӀуна, гьаниб ацевалъул гохӀ букӀуна, лаб тӀубараб соналъ букӀунуба. Доб жо зарал буго бусурбабазе. Доб нух къварид гьабиялда долъухъ жаваб кьезеги уна. Гьаб хехаб хӀалда хӀалтӀи гьабун лъинагӀан тӀокӀав гъосу базе бакӀги гьечӀони, цо рихьизарурал дагьал къоялъ ихтияр кьола досие доб базе. Хадубккун ихтияр букӀунаро. Дица кибеха балиса щибха гьабилебила абураб эхе-эхеде кӀанцӀун ккезе жо букӀуна. ШаригӀат буго нилъер бихьизабураб, дуе бегьула, бегьуларо нилъее жаниб бачӀараб. Нилъер гӀакълуда борцунаро. Гьелъул магӀна щибила абураб жо? Жакъа дуниялалъул рокъов мун цо къадру-къиматалда вугев, цо дагьаб нахъа чагӀи ругев чи вукӀиналъе гӀоло, рагӀи билълъарав чи вукӀина, мун гьанив ворчӀаниги, ахираталъул рокъов щида мун толаро, дудаса тӀалаб гьабула дов. Духъа бахъула дов. Гьеблъидал нилъеда дов цебе нилъеца бицун араб хӀадис кьучӀав аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, гӀумруялъ лъикӀаб гӀамалги гьабун, гӀемераб лъикӀаб гӀамалгун махӀшаралде вачӀарав чи ахиралда щибниги жо гьечӀогун хутӀула. Щай доб цо гьадагӀанасе малъал къатӀралъ зулму гьабурав чиги вачӀине вуго дудаса доб тӀалаб гьабизе ахир къиямасеб къоялъ. Доб буго бищун гӀадлу бугеб, гӀадилаб букӀине бугеб суд чиясе. ХӀатта дур кьезе лъикӀал гӀамал гьечӀонаха, дов чиясул, дов лъикӀал гӀамалазул къадаралда мунагьал дуе кьолел. Гьелцин чиясдасан квеша пикруялдалъун ургъизеги ихтияр кьоларо. Имам Маликил, радияллагьу гӀангьуясул мазгьабалъул имам вуго, гьасул ккараб кутакалда цо гӀажаибаб къиса буго. Гьасул заманалда гӀадамал чурулей чӀужугӀадан йикӀуна, руччаби чурулей. Гьанже цо къоялъ цо пуланай гӀадан хвезеги хун дой чурулеб мехалъ, доб гӀаврат бугеб рахъалде щвараб мехалъ, долъул доб квер рекӀун чӀола доб гӀавраталда. КигӀан цӀазе балан, кигӀан бахъизе лъугьаниги бачӀунаро доб, кӀоларо бахъизе добас. Гьанже тӀокӀаб гьабизе жо гьечӀелъул. Лъиде щиб гьикъаниги хвасарлъиги гьечӀеб. Гьебмехалъ цинги имам Маликиде цӀехола гьадинаб жо ккун бугила, щибила гьабила. Имам Маликица абула, радияллагьу гӀангьуяс, дой чӀужуялде цӀехейила дуца черх чурулеб мехалъ, дур ракӀалда щибила букӀараб. Гьанже долъе рес гьечӀелъул мукӀурлъичӀогун. Долъ абула, жинда ракӀалде кканила гьаб гӀаврат чан нухалъ мунагь гьабураб жо, зина гьабураб бакӀалда буго гьалъуйила. ХӀакъикъаталдаги дой чӀужугӀадан йикӀуна, долъ загьиралда хӀукму босун. Цо берцинай чӀужугӀаданги йигин, чанги зинаги гьабун батила абураб жо ботӀролъе бачӀуна долъул. ХӀакъикъаталдаги дой йикӀуна яцӀцӀадай гьединаб къабихӀал пишабадаса гӀадан. Гъудинаб къисаби цо чанго ккола, щиязе ккечӀониги, цо кантӀизе, гьале гьадинанги ан бицине, доб жо мунагь буго, доб жо бегьуларила абун. Гьебмехалъ имам Маликица абула, доб гьечӀеб жо доде гӀунтӀизабиялъул хӀад кьабела гьелда кафаратлъун букӀине, 80 тӀил кьабула дой чӀужугӀадамал шаригӀаталда бихьизабураб. Гьебмехалъ бачӀуна доб бахъун квер. Гьеле гьеб къоялдаса нахъе цинги имам Маликил хӀакъалъулъ дагьабги пикруги гӀадамазул цӀикӀкӀуна, гъудинаб къиматал лъай бугев хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи кӀудияв вукӀаниги, Мадиналда имам Маликил гурони фатва букӀинечӀила абу гьеб къоялъ. ШаргӀияб масъалаялъе кьолеб жавабал. ГьагъадагӀанги цинги ихтияр кьоларо дов чиясехун квешаб занну, пикру букӀине. Гьав имам Малик кутакалда кӀудияв хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи вукӀанав. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис бицейила абураб мехалъ, гьас хӀадис бицунароанила какие чурун, черх чурун, цинги берцинаб ретӀел ретӀун, миск, махӀал гьарун берцинав, цинги цо бусада бакьулъги кӀусун, гьеб мехалъ байбихьулаанила гьас хӀадис бицине аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Нилъеца рицунеб гӀадин бокьулъ хӀадис бицунароанила гьас. Аварагасул хӀадисалдехун бугеб кӀваралъ. Жинде бокьула абулаанила дос аварагасул хӀадис, аварагас абураб жо гьадин кӀодо гьабизе. Цо нухалдаги аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисазул дарсида, хӀадис бицунеб мехалъ, имам Малик цин гӀетӀ бан, багӀалъун, тӀогьиллъун чанго батӀаяса къаркъала хисула имам Маликил хӀадис бицунегӀан мехалъ. Доб хӀадис бицун лъараб мехалъ абула досул мугъзади балагьила жиндир. Доба батула доб гӀанкъралъ хӀанчӀизеги, 16 бакӀалъ мугъзада хӀанчӀун батула досул. Гьагъабщинаб хӀанчӀаниги, гьагъаб хӀал хисичӀогон, хӀал лъазе течӀогон гьагъадинаб бицуна дос. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадисалъул хӀурмат гьабула вукӀана жо. Гьале гьав чагӀи руго дол чӀахӀиял имамзаби. Жакъа къоялъ 21-абилеб векалда раккун чанги чагӀаца, цинги гьелги гӀадамал руго, нилъги гӀадамал руго, гьезул тӀокӀлъи щиб бугебила кӀалъазе кканаха. Гьале гьав чагӀи рукӀаан дол чӀахӀиял имамзабиги, жидеца гӀелмуги кӀодо гьабулеб, гӀелму жаниб бугеб жоги кӀодо гьабулеб. Чи Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, Аллагь разияб хӀалда гӀумру бачине, Аллагьас цоцазда гьабулеб заралалдаса цӀунизеги цӀунаги нилъ. Гьелдаса нилъее цо лъикӀаб жоги гьечӀо, гьелдаса цӀехезеги буго, рецӀел босизеги буго. Жакъа дуниялалъул рокъоб нилъ рочӀун кканиги, ахираталда рочӀуларо. ШаригӀаталда ругел хӀад, мисалалъе, цӀогьодорав чиясул квер къотӀи букӀа, зина гьабурав чиясда хӀакьлъаби букӀа, чӀимих речӀун чӀвай букӀа, дов шаригӀат, нилъ жакъа шаригӀаталъул ва исламияб хӀукуматал жанир гурелъул ругел, нилъ руго светский хӀукуматал жанир. Нилъ светский хӀукуматалда жанир рукӀунила абун, дол хӀадал доре гъоре унаро дол. Жакъа гьаниб цо жо бикъараб мехалъ дур квер къотӀулеб букӀун батани, шаригӀатаб хӀукуматги букӀун. Гьанибго дуниялалъул рокъоб кафаратлъун доб мунагь чурула дур, гъолъие бугеб жо букӀан доб кафараталъе. Квер къотӀи букӀа доб, ялъуни доб хӀакьлъаби букӀа. Жакъа гьаниб къотӀичӀо, ахираталда бецӀичӀогон чара гьечӀо. ШаригӀатаб хӀукумат бугеб мехалъ гьанибго тӀоба букӀа. Гьанже гьаниб тӀоба гьечӀеб мехалъ руго нилъ дов гӀемерго бетӀер борхун хьвадила, гӀемерго бокьа-бокьараб гьабулаги. Гьелцинги ахираталъул рокъоб бецӀичӀогон рес букӀунаро. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.